I shall hold this office for the interest of Nagkaykaisa iti aming agpapaay iti judikatura, manipod iti Korte Suprema aging kay iti kabawa na korte, iti pa nakaiswati nationwide or taking and launching ti 2025 Code of Judicial Conduct and Accountability ken 2025 Code of Conduct and Accountability for Court Officials and Personnel. Nakikaysa dito iti judges, court officials ken personnel, tinagdutuma korte iti probinsya ti Abra, babayan iti online participation. Napabaro ti commitment da iti napudno pa nagserbi iti judikatura. May isa nga symbolic nga kanang ipakita nga da kaming ada iti baba iti judikatura kay uman namong kami, and we pledge our commitment to administer justice with competence, kasi kung ada competence, independence, industry, and integrity. In pagunam-gunam ti Korte Suprema nga ura iti kababaan nga empleyado ti judikatura ket paset ti panang administered hustisya. Tinapabarok kuno conduct and accountability ket naibasar iti judicial innovation kalpasan ti 20 ket maysa atawen. Naadala na sayaat ken naibasar ita na panawen ti digital age. Iti dati panagtakam ni Chief Justice Esmundo Tata, he made the laws, he made the codes, he made the instructions from the Supreme Court relevant to the times. That it is a much needed program in order to make our laws, our codes relevant to the changing times. Kasi kung nanangarutatay, age ti internet tatan, kasano nga dato judiciary tayo, will be relevant in these changing times. Sa doon tinaramid tayo tatang ako na laws na notakasta kay isuda iti mang-guide kanyami iti judiciary tapno ti kasta ket may patungpal mi iti takemi nga mga administer ti justice kadagiti amin kun natatay nga court users hanlaeng nga di abogados fiscals no dide kababaan nga dawat ore tinanumula nga clearance iti piskalya wentado iti kuang min ti data ado ti data ni in place nga structural guidelines teo tapno ti kasta kas kumati panagi post iti may isang empleyado iti internet dagita aming kada nakitkita iti Supreme Court ket ada naituding nga restrictions. Naipalagipay ti kinapatay ti parang talinad ti ethical standard ura edan iti ruwar ti opisina. Ti Clerk of Court iti RTC Branch 1 ni Attorney Argil Pagtaylan iti onos sa grup 8 atawenan iti serbisyo. Ibilang na napatay una iti panangibiyag akalayon, tinasapataan da. There are challenges. Gamdagid nga challenges you can overcome as you go through. You will learn that holding such position as a public servant is not as easy as anyone thinks. So you will adjust to people, you will adjust to many circumstances, and as you go through it, ma-realize mo nga the importance of holding such position and office. Ipaganagyan ti Korte Suprema arumbeng ti panangsuro ti Code of Conduct and Accountability amang itunda ti panangsaluat ti integridad ti judikatura. And when judges or court personnel betray public trust, we act. With discipline, we remove. We make it clear that the judiciary will not tolerate misconduct or corruption. We will not protect those who protect only themselves. The oath that we took together earlier is not a promise to this court. It is a promise to a child whose future depends on the fairness of our rulings, to the worker whose dignity depends on the justice we administer, to the poor and the vulnerable whose only shield is the law against power, and that we vow to uphold. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.